24-та ружова заградка і того року сповнила обчекування шитських, котрі на деякий спосіб участвували у її організації, але й тих, котрі прийшли уживати у нових композиціях у народному духу і у виставі акварелох нашої познатої малярки Heleni Kanjuh, з котру і почала урядова часть фестивала. Festival otvoril u menu organizatorov direktor Radio Novo Sadu Jožef Klem. Priča se o tome, o potrebi da se kulture međusobno upoznaju, međusobno prožimaju, međusobno upotpunjuju i obogaćuju. Mislim da i ovaj festival vaš, kao i festivali svih drugih nacionalnih zajednica koje prenosimo na našim programima, u najvećoj meri doprinose ovoj težnji. Naime, oni svi govore univerzalnim jezikom muzike, jezikom koju možemo smatrati meta jezikom čovečanstva i na taj način omogućuju baš ove ciljeve koje sam napomenuo. Tamburašo slavnih gustonu volame i zozima našu pisnju zašpivame, takže veselime i vodnje i v noci, keď nam naš odzivki pridu do pomoci. Da kedi mladi i perspektivni špivači Aleksij Sivč, Tanita Hodak, Marko Radišić, Aleksandra Kolbas i drugi, teraz už afirmovani odlični interpretatore, da to bula jedna z počeškoscoh kotru mala i publika i žiri pri vyberanju najljepših na tohoročnej ružovej zahradki. Tancuj, hej, i žešeš, hej, život má boky dva, to naj každé zná. Međutim, dahto muše bud najljepši, a na to zavod i fahovi žiri i publika buli jednoglasni. Rozmarija i Lelija, avtorki Ahnet i Timko, u aranžmanu Jovana Jovanovića na tekst Sanji Pol II, kotra zoz Mirelu Mali i odšpivala špivanku, prehlašena za najljepšu kompoziciju na festivalu. Wypełnione mi jedno wielkie żadanie, a to, żebym śpiewała zo swoją siostrzenicą, z Mirelu, żebym koniecznie jakoś duet dośpiewała z nią. I preto mi było wielkie serce, i nie będę szczera, za mnie to było główne. I to za mnie już było wielka stvar, że sme jedno wyszli na scenę, ale mi bez teksta som, že sme dostali na isi nagradu publiki i milo mi, že publika prepoznala našu energiju i že prepoznala co sme steli povest o tu pisnju. Dobre varja stari ľudze Češko to, mudrovi brat Šicko vidi zdaleko, moj miljenki krasni slova znamo, ljem šporoval mnje ljubovo skupimu, Rozmarija i Lelija kvitki dva, da som znala, ja bi ljepše vyberala. Tancuj, hej, i žešeš me. Ja naiste bar šťastlива, že sme konečne stvarili tot duet, poneže sme teljo sceli, teljo sme planirali, teljo sme ho žadali i konečne evo tak i vypadlo. I bar sam naiste šťastljiva i baš preto, že je, jak da pojem, krunisani zos pobidu. Tancuj, hej, i žešeš me, život mám boky dva, to naj každé zná, to naj každé zná. Moja mama rodom iz Đurđeva i da me je od detinjstva, iako ona nije Rusinka, od detinjstva mi je pevala rusinske pesme, pošto je ona uvek bila oduševljena tim pesmama. Ja sam još kao mali slušao rusinske pesme i osjećao sam i taj duh i mentalitet i tu uopšte notu koju Rusini generalno imaju, tako da meni očigledno nije problem da osetim melodijsku liniju i da prema njoj napravim aranžman koji odgovara dakle funkciji, s obzirom da već godinama pišem aranžmane i da su uglavnom bili uvek solidno prihvaćeni i primljeni i pretprošle godine smo u ovom istom tandemu imali priliku Agneta Timko i ja da dobijemo nagradu takođe publike i za aranžman. Drago mi je da je tako i još draže će mi biti ako istinski doprinesem očuvanju tradicionalne rusinske pesme i u buduće. Mladi človek veri, žena dost mudrosti ima, a až keď stigne do rokov, uvidi jak malo zna. Preco već vanovac, zaheptim co užo nje.
Nagradu za najljepši tekst za novu kompoziciju dostal Vladislav Nadmitjo za pisnju Iščezme mladih, ktorú i komponoval, a prave totu špivanku najljepše interpretoval Marko Radišić. Prošle godine smo bili u triju i eto, ako mogu da napomenem, za glas ili dva nam je izmakla ta nagrada, ali ove godine smo uspeli da uz saradnju sa Nadmićom, koji je napisao odličan tekst, da uz moju dobru interpretaciju zadovoljimo i žiri i verujem dobar deo publike. A očigledan je primer da ovaj 24. je samo dobra uvertira za onaj jubilarni 25. Jer vidi se, čuli smo jako dobrih 15 pesama koje su zaista, verujem da je žiri bilo teško da odluči, a publici još teže za koju da se odluči, tako da verujem da nas baš dosta očekuje od tog 25. festivala. Každi večer, stanješ popod oblak moj. Čekam ja, čekam še na prihod tvoj. Čekam ja, čekam še na prihod tvoj. Toho roku u revijalnej časti učastvovala naša afirmovana interpretatorka špivankoh i pisateljka tekstov za kompoziciji Miroslava Daždiju, kotra predstavela svoju bohatu tvorčost. U tim je i pomogli Mihajlo Zazuljak i Jovgen Nadj. Konkretno za tот večer, odnosno do 30 minuti, kotri mnjenješka boli zvereni, nie môžem povedať, že bol problém, ale nemôžem povedať ani, že bolo jednostavné. Ja na teľo veľa špivanky odšpivala, teľo som texty napísala, že naiste bolo ťažko napraviť výbor špivankoh i u 30 minútoch bar ťažko predstaviće. Takže ja po jakim šik vlastnim čuvstve to porobila, čiže to publiki pačalo či nie znam, ale tak, ja zadovoljna. Nie znam, jak še to patračam pačelo, nazdavam še, že podzeljeli tu emociju koju ja čustvovala. Eto, to mi bilo važno. Vidiš, skrije mi slizi, bolj u šercu budze mi hoz. Jar vidiš, skrije mi slizi, Kad špivam, već mi je problem, ali znači zamoljala sam Mihajla Zazuljaka, mojeg prijatelja dlugoročnog recitatora, među inšim, hej našeg glumca, poznato i novinara i najho nje predstavljam. Všetky známe, kto je, že by interpretoval texty, kotri ja pisala za Ružovo zahradku, a kotri o muzikovani. I naiste oni celkom inčak zvuča bez muzičnej podlohy. Takže ledvo som še streamala. Думаю, že im je sliza ozda patračenje vidzeli. Dobre, ne hańbim še za svoje slizi nigda, ale také polné emocije, polné čuvstvo, polné toho emotivnog, ne znam jak povedať, naboju. Ranci na tvari vitor vicinal, brazdi jak vičnost spred stali. Zo svojim znojom še ih zaljival, že bi sme hljeba mali. Hljepši podzeljel na rovni časi, alem tvoja najtvardejša. I molitva tvoja bez slovoh šebula najglasnejša. Ocova ruka tvarda, parastka, a njižna jak pavučina, keď blahoslovel dzeci svojo, keď hlaskal dzivku i sina. Po zakončenju festivala u holu Studija M organizovane i tradicijne druženje, ta to bila nagoda, že bi sme čuli i upečatki na ščiviteljoh. Moj osobni upečatok taki, že bym žadal povolať z našich tvoriteľoch, da še kuz od šmelja, da už vidzeme zo stih, može bud klišejoh, že slunko vychodzi, slunko zachodzi, mešak za hvizdami, hvizdi za mešacom, ali da še tako zošli bod zime, evo ja potrimujem i Mirka Papa, on šema novi pristup k tomu i Ahmetu i všetkých druhých, da ih teraz nečišlim, ktorí majú veľa vecí šmelosti i naj to i nadalje pestuju.
da še daku zošli pod zime i da to bude veci rižnorodne, da nie budeme uz tih stalno istih klišeoch, ktorí už dosť dominantní pri nás Rusnácoch. Dajte da su veci veselše, evo mali sme hostov zo Slovackej. Ja vidim, že keď ritam po Švičani, oni tako počnú kľapkac, a pogotovo keď my pojdeme na ich festivali, vidíme, že tota živša muzika i tota pocahňa lepšu atmosféru. Že ja tu nie perší raz, takže sa mi plačeli perší raz, druhý raz, no a dneska takisto. My tu prichodzíme a tí speváci, ktorí sa nám páčia, potom ich povolávame do nás na Slovensku. Takže dobrá spievanka, šumná spievanka, bude furt len šumná a ľudia ju budú mať radi i radi počúvať. Novosadjanje na isto tot festival prilapeli jak svoj, ali i nekom tomu multinacionalnom uštretku, jak i Vojvodina abo Novi Sad ukazali, že ho máme, že na Ružovu zahradku nje prihodzali Rusnaci, ali vidim, že tu prihodze i drugi ljudi, ktorí z roka na rok še pridu i nekih sposob še vjazali za Ružovu zahradku. Znova mi milo, že tu vidim mladih ljudi, že ljudi za ktorých som dumala, že še nekih sposob odsudzeli od Rusnacov, ali ih vidim, že su tu, že pridu i po samo, i bez zecov, i bez mužov, i tak dalje, že zašlim su vjazani za tu Rusku prez Ružovu zahradku. Mnje še na Ružovej zahradki še pači revijalna čast, pretože na tej revijalnej časti še všetky my zdohadnjeme na, može buď 100 tých špivanki na časi, ktorí sme pomali zabuli, takže bym pohvaljela na iste to tu revijalnu čast. Pača mi še veće i pisni, velika većina pisnih mi dobro, zapravo ani jednu sam nije vidjela která slaba pisnja. Je ljepši, je slabši, za po jednim je to ti debitanti ne spodzivali za svojim dobrim nastupom. A i se думам, že tohoročna 24. Pošore Ružova zahradka zatrimala, voljem mož tak poveć, zatrimala uroveň prešloročnej, ljebo skorejših. Evo co me oduševelo to novi špivače, mladi špivače, dobri aranžmani, veljo učasnikov, dobri orkester, komunikacija među špivačami i orkestrom bila odlična. Až co vecej pačelo mi še i toti kontakt kotri mal dirigent so špivačami, so zaplauzom, so spotrimovku, dom, že še dozro belo, ljebo už naiste naše učasnike na Ružovej zahradki postali profesionalci. Festival bol dobrý, organizácia bola výnimkovo dobrá, celá ekipa i radio i televiziji bola angažovana maksimalno, co še i vidzi. Думам, že sme se zložili so s tým festivalom, ale думам, že už najpoznejšie 1. apríla musíme počas rihtať toto jubilejnu 25. Bo to je akvarija striberna svadba i nam, ja še nazdavam, že to ta stara ekipa išće vitrima organizova 25. a potim думам, že pridame všetko mladim kompletno. Milo mi, že mladi naiste i nješka u kolu studijajem i u publiki, bilo naiste veljo. Ružova zahradka, keď sme mali tu dilemu, či budze, či nje, či obstanje, ja думам, že obstanje jest, žiju mladi zoznju, u Novim Sad je u prekrasnim ambijentu, profesijni orkester, profesijni studio, znači dotico špivači može buće im ljem tu tak slučuje, že profesijno možu znjać i vidjeti jak še robi prava špivanka, a nje robota u kulturno-umetnickih društvo. Znači, všetky amatere treba, že bi še trudzeli mladi, že bi pobili na červenej ruži, kad pobiju, mi ih čekame na Ružovej zahradki. Organizator i generalni pokrovitelj Ružovej zahradki bola radiotelevizija Vojvodini s pomocu veljih naših institucijoh, ustanovoh i organizacijoh, jak i privrednikoh i pojedincoh. I toho roku objaveni kompakt disk s kompozicijami tohoročnog festivala nove ruske narodne špivanki Ružova zahradka. Gledate paletu. Izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Fond za mladi talanti Ministerstva mladeži i sporta predlužuje nahradzovac najljepših studentov.
Того року стипендiju 30 тисячі дinaри dostali 1200 studenti zakončujúcich rokoch akademských i master studijoh u našoj žemi. Na švetočnosti pomocnik horodonačelnika za kulturu Vanja Vučenović u meno horodu Novoho Sadu privital mladi talanti i nahlašal, že studenti bizovna investicija do kotre država budze ukladac. Moram da kažem da grad Novi Sad aktivno radi na promociji znanja i obrazovanja. Grad Novi Sad ima potpisano nekoliko sporazuma sa univerzitetom u Novom Sadu, gde se omogućuje profesionalna praksa, odnosno profesionalno usavršavanje studenata univerziteta u Novom Sadu kako bi stekli potrebna znanja za buduće radno angažovanje, odnosno za rad u struci. Skorejak podzeljal državni stipendiji, minister Vanja Udovičić povinčoval studentom na uspihu i nahlašal, že Fond za mladi talanti toho roku zvekšal číslo studentov, kotri majú pravo na stipendovanje z 1000 na 1200, a tiž i sumu stipendiji z 25 na 30 tisijači dinari. Znate da Novi Sad, drugi naziv za Novi Sad je Srpska Atina i u staro vreme u Grčkoj najveća snaga, najveća moć je bilo znanje. Ovim pokazujemo da i ovde ulažemo to znanje, ulažemo najveću moć i budućnost naše zemlje i isto tako šaljemo jasnu poruku svim građanima ove zemlje. Danas jesmo u Novom Sadu, ali krenuli smo iz Novog Pazara. Želimo da pokažemo da mladih ima u celoj zemlji, da studenta ima u celoj zemlji, da obraćamo pažnju ravnomerno na sve, da nije centar sveta Beograd i da se ne dešavaju ovakve manifestacije samo u Beogradu. Minister hvaral i že mladi na svoju diplomu nje treba, že bi patreli jak na kartu u jednim naprijame, ali jak na sredstvo za ljepšu budućnost. Studiram financije, bankarstvo i osiguranje na ekonomskim fakultetu. Štvrti sam rok i po teraz mi prosek 9,56. Što se tebe znači to stipendija? Znači, pomohne mi u dalšem usavršovanju, odnosom da jaki seminari bo da jaki, planiram da jaki jazik upisac. Znači, dobre njeteljo željem penježna potrimovka, ali budem mať prilike za dajaki praksi, može bud znajist robotu tu da gde počim bim dojam, že ipak treba ostati u tej državi i robiti tu probovati primeniti dajaki stvari. Studiram ruski jazik i literaturu na Filozofskom fakultetu i moj prosek 9,62. Tota stipendija mi naiste veljo znači, pretože vidim, že htoška z državi prepoznal trud všetkých nás studentov, ktorí sme boli uspíšni i všelijak, že nje značiljem to tu, že dostaneme to ti penježi, znači materijalnu dajaku potrimovku, pretože dahto kto uspišni na studijoh, on mušal bud uspišni od počatku svojho školovanja, znači od osnovne i prek štretnje školi i teraz totoljem dajake potvrdzenje, že to uspeh vredzel i že ho htoška prepoznal. Co planuješ dalje? Či planuješ robiti tu, či da gde pojdź, lebo na uštovršovanje, pa še vraci? Za teraz planujem na ješenju pisati master tu na Filozofskom univerzitetu u Novim Sadze, a za dalje ju vidim. Ali všelijak za teraz mi nije plani, že bim pošla za zdržavi, ali že bim bila tu. Novi web dizajner časopisu Mag Zlatko Emejdiz z Kerestura, absolvent grafičnog inženjerstva i dizajna na Fakultetu tehničnih naukoh. Z dizajnom še zanima už 7 roki, ta tak i prišlo do našlidzovanja Igora Orsaga, buvšoho dizajnera novinoh. To robilo da kedy Igor Orsag. Ja za njim sotrudzoval už vecej raz i poznáme še oddavna, tak povedz on me i uvedol do celého toho švetu dizajna. Međutim, tu še menjala redakcija, menjali še ľudia, ktorí robia u Maku, prišli mladi, taj on, že bi to preniesol na dakoho, kontaktiral mne, ja to prilapil takú robotu, bo je interesantná. Našli sme še, poradzeli sme še, je to od nového roku mi prepúšťal dizajn i prelom Maku. A jaký ti on soviti dal? On jaký mi soviti dal? Evo cita še bav. Znači, šitsko, rukici, odvjazani, rob co seš.
Zlatko dostal teksti i ilustraciji, a toto jagvi pa traju боки февруарского числа часопису «Його заслуга». Moja перша робота була toto число тут у Відзіце, з тим, що додаток іще ще робив Ігор, книжку на Гачову, а я робив їм сам магазин. A teraz toto číslo, co richtáme aprílské, tu budem robiť i dodatok, vychodí CD, sani pol druhý i normálny magazín. Všetko mi je prepuštené i páči mi, že magazín dosť taký alternatívny za mladých, takže môžem baviť tu, jak chcem. Bitná ideja, a ideju dobijam tak, že daku spočítam, co ľudia píšu, o čím še robia. Tu bolo téma nasilstvo, zato sme vybrali červenú farbu, farbu krvi. I na osnovu toho vec dobijam dajaké ideji, jak to všetko prelamať i jak to zložiť. Nove číslo Maka vyšlo pred daskeljima dňami, a Zlatko dostal len pozitívni kritiky. Na pitanje či planuje da so premenic u kreirovanju toho magazinu odvitoval. Toho roku nebudeme veľa menjať, ešte šetri máme iz toho paperu, dvofarbová štampa, znači co što dotyka toho nemenjame, a dajaké ideji za na rok už postoja, s tým, že by mi ich neodkrývať ešte domže včas. Zažljem nam še udalo nahvaric ho, že bi odhadnul holjem častočku. Povedzme, ja bi menjac paper, na ktorým še bude štampac, a mám dajakú ideju, povedzme, na previdnim, lebo na dajakých u farboch, ešte uvidíme, co točno bude. Uglavnom še muši stil skladať zo stému toho čísla. Obovjazki na fakultetu i svoju novu robotu Zlatko dobre uskladzel, ta už privodzi gu koncu i kreirovanje aprilskog čísla, zo skotrim vidze disk Špivankoh Sani pol drugi, a za jeho obkladku tiž zadluženi Zlatko. Nastala tak, že sme chceli napraviť nevidljivú knižku. Taká bola ideja so s dizajnerom. I tu ideju sme bi pripovedali Nataliji Ribović. I ona što oduševela. Svakako, interesantno je bilo i dosta... Čelijak, bolo to interesantné i veľké profesijné vyvolanie, pretože sme še poteraz nestretali zo takú fajtu farby i drukovanja. Zo autorku sme bardzo dobro sotrudzovali. Ona še prek svojich viazok u inožemstve ostarala dosta svarbu i recepturu za vyrobok takej knižky. Na osnovi toho sme ju vec i realizovali. Nazdávam še uspešno. Da smo na osnovu toga uspeli da realizujemo tu knjigu, nadam se uspešno. Draha, po котrej mi спочатку рушили već jak pred 2, може бути, і пол роки, нас ще возила дзешка у другим напряме. Перше sme fluorescentnu sceli, co bolo i vyhasnovaní na jednim od dodatkoch, na jednej rostlenici, koja še šviciljem po noci. Videli sme, že to može biti nje najljepše rješenje. Sme probovali še da jednu co pod kriptonom še vidzi farbu i to sme videli, že bude češko, zato že već každi bude muši to neon kupovac i jednostavno vyšvicovac tot tekst. I međutim Natalija Ribović už stala u tej ideji, prenašla, už skoro i napisala calu knjišku i ona prenašla to u fotohromatsku farbu, koja še vidzi ljem na mocnim slunku, odnosno ljem na slunkove i zariji. Međutim, kad sme vidjeli, že jaka to cena to celog procesu, že jedna knjiška košta oddrukovana ponad 50 evra, odustali sme. Međutim, jedna Natalijova mocna sila u tim všetkým, že by vygurala dalje tu pripovedku, bola bardzo važna, zato že ona počala po Švece, po Austriji, Švajcarskej i Njemecke hľadať kontakti, že by nám pomohli. I na iste ona dostala farbu jak sponzorstvo. I nastala jedna na iste fantastična knjižka.
štampa je vrlo specifična, zato što radite sa bojom koja je praktično... Drukovanje je bar specifične, pretože robí sa zo znevidljivú farbu, ktorá še zjavljuje až nad odredzeným indeksom UV zariovanja. Znači, keď pohmarený deň, nemôžete se vidieť to, co ste vydrukovali. Museli sme kasnovať mašiny, ktorí nám ukazovali, co še slučuje, a to UV aparát, ktorý nám u tým slučaju kasnoval, že by sme preverili, či je všetko dobre vydrukované. Interesantne bolo i toto, že sme počas slunečných dňoch vynošeli vonka každý 50. prikladník i preverjevali. Jak som hvaral, bola to cena také roboty, ktorú sme perší rozrobili. Šedzaci za stolom, penkalo u rukoh, slučovanje u prehodze pitaše. Mudri paper u bilim predomnu, tintove rozmasuje. Probovanje obačljivonje stava, slunko i amrel. Prvenstveno, že to prekrasna poezija, že je na 3 jezikoh, že je na jednim, moglo bi po švetovim jeziku, na njemeckim, na srpskim, odnosno srpsko-hrvatskim i po ruski. Znači, ruska kultura položena do ramikov jakih švetovej, co mak cali čas i robel. Mi nie boreli sme še za obstojanje, ali sme še spravovali, že mi rovnopravno, všetci majú, učestvujeme u švetovej kulturi. I думам, že to ta knjižka pravi potvrđenje toho všetkoho, plus išće da skeljo Natalijovo prekrasni maljunki, kotri ona risunki, odnosno kotri ona dodala do te knjižke. Všet se stretnjem tam dzeši. Ti vitjac bez konja, šetajuci mrinjik, kotri bili lista za žem izbera. Nie znala bym vecej co o tim povest. Okrem, že to tak. Gledate paletu. Izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Starače od druhih, możemy lemket dopatramy svoju dušu i zo šmihom prilapime šitsko, co nam život prinoši, vyrečenja kotre už 25 roki virno provadzi aktiv ženog zo skocura u realizaciji ideji, že bi z roka na rok predstavljali uspišni ženi toho valala z nahodi Međunarodnog dnja ženoh. Treba ukazat će každej ženi i već oni trudza, kad vidja, že naiste toto co robela, že ktoš kajšći da vidzi. Njeljem da bude to zeška na moroh, lebo ormanov, lebo ljem pajtaški sušedi da pridu tam, lebo co, da še ukaže. Takže, nastavime tu tradiciju. Toho roku toto društvo vybralo ženu, kotra ohabela šlidu veljih kulturnih segmentov za svoju robotu, ženu kotru valal na sam pred cenijek dobru i požrtvovnu macer, vrednu i sovisnu robotnicu, a tižijak kvalitetnu umetnicu. Вона među nami bula začatnik kolonijoh, ktorí každý rok trvajú. Вона pravi scenografiji. Вона pomaha u každem, jednostavno nie žadam spomniti. Všetko robi gratis i ja frantoval tu, že takvu sušetku madjak, co ja mam, možu miljem zavidjeti. Вона šmatki šila i to nigde dinara nie vežne. Nješka u takvim čaše to fenomen. U oblasti kulturno-umetnickog društva najčastejše še i samoinicijativno, a i mi ju povolali, da nam pomogne kolo kreirovanja i abo aranžiranja scenografiji. Tu ona nje se obično nahodila tunji materijali, lebo materijali, ktorý máme u našem fondusu i to bilo naiste i uspišne, skromne, ali uspišne. Tak ju i predstavili ženi, že i sama ona skromna, da tak skromno nam i probila vše scenografiju, ali ponavljam, že samoinicijativa to čudo. Snežu vidim jak uspješnu ženu. Veljo nam pomaha.
od same matki, ruske matki, gdzie še sama i ponukla, že bi bila i člen, hoće nje ruskinja, ljepotrimuje i veliki aktivista. Snežanu cenimo svi i želimo je mnogo godina da ovako uspešno radi, izuzetna osoba. Snežana Radošević, žena kotru interesuje maljarstvo, kostimografija, scenografija, hortikultura, višivanje. Žena kotra obovjaskom nje dopuščuje, že bi žali čas za kreativnu robotu. Ljubim i šic i kostimi pravic, ali kostimi treba, eto tak scena se porobi i to gotove, iza to već še iste se obljeka dok ne, ali to ti kostimi bili interesantni kad zeci za maskembal, baš za maskembal. Porobim ja i to kad daco robe ovu scenografiju i kostimi toti, ali baš to interesantno zeci na farbici i tako, to mi baš bilo interesantno. Ali teraz ljubim baš risovac. Pošto mama radi svašta i onda svega ima svugde, najviše mi, ajde kažemo, smeta to što u jednom ćošku se slika, u drugom ćošku se šije, u jednom ćošku se ponovno nešto treće radi i tako, i onda svega ima svugde, a ja sam malo, volim da je sve uredno, pa mi se to ne sviđa, a s druge strane, najviše volim kad se to sve završi lepo i onda kad to lepo izgleda i kad vidiš koliko je to u stvari lepa stvar. I ja i brat našli deli mnogo od nje, bo zname i pisac krašnje, zname risovac, ja na primer šminkam u našem pozorištu, dumam, že i to da jaka umetnost, jak bi povedla. Znam šic, jak i ona, to šicko ona mnje naučila, ja nič sama nje znala. Kad smo bili mali, še nam pisala tam za školu, co trebalo, kad mi nje dobre porobeli, ona tam hriški vypravljala i take. Kad smo risovali dajaki, ne znam, risunki, ona nam pomahala, še smo išli na dajaki konkursi, tam smo nagradi osvajali i take. U jej maljarstvu postoja periodi vjazani za srednju školu i studentski dni, kad je uglavnim maljovala z temperami i u akvarel tehniki, a nješka uspišno maljuje z olejovima farbami. Moja ljubav, najveća ljubav risovanje, ipak to perša i najveća ljubav moje od zeci. Ja vše bula z njima i kad je sam bula u braku, moj muž vše von voze bul na putu, u kamionu, tako da ja cali život bula uz moju decu i im še posvecela. Kad sam se rožicla, deci buli na kraju osnovne školi, prihodzel period puberteta, najhorši roki što bi se, kad bi se hvarelo. Međutim, oni me bar sluhali, bar me poštuju i imame bar dobru komunikaciju. Ipak moj najveći uspeh u životu je moj od zeci. 8. marec nahoda, že by sme še zdohadli na vredni, uspješni i čustviteljni ženi. Snežana Radošević sigurno jedna z njih. Brazilska džiu-džica boriteljna schopnost za kotru majstrove toho sporta hvarja že to, jak kad bi baveli šah z calim celom. U Brazilu je po popularnosti tako i za fotbalom, a už rokami še probuje, že bi še tot sport predriljal na olimpijski baviska, pretože kusanje, cahanje za vlasi, paljci do oka, abo nosu nje došle bodzeni, a najznačnejše toto, že ferbavisko na peršim mesece. Brazilska džiu-džica je instinktivan sport i možete više puta vidjeti kada deca dođu da treniraju,
oni rade jiu-jitsu međusobno, iako je nikad nisu vežbali. Dok recimo nama starijima treba godine da bi se došli ponovo na taj instinktivan nivo kao što imaju deca. Deca sama rođenjem imaju 90% jiu-jitse u sebi. Brazilska jiu-jitsa realno spatrajući u Vojvodini iščevše na pionirskim u Rovnju. Pretoše i otrimuju rižni seminari, a jeden z njih prešloho vikendu otrimani u ruskim keresture. Štirodnjovu promociju toho sportu naščiveli zainteresovani zmahatelje z Skuli, Červinki i ruskog kerestura. U Vojvodini ima oko 10 klubova koje se bave brazilskom jiu-jitsom, ali ja se nadam da ćemo mi sad samo na ovom našem prostoru, znači u prostoru Kulske opštine za kratko vreme imati bar 5 do 6 klubova. Takođe i u Vrbasu planiramo da otvorimo i potrudit ćemo se da to maksimalno razvijamo u sledećem periodu. Popri seminaru za starših, po Perširaz u Srbiji otrimani i seminar za zeci, na kotrim najmlači upoznati z osnovami toho sportu, a toto im ukazal majstor brazilske jiu-jitsi i evropski šampion Tiago Safortes Silva. Jiu-jitsu is very popular in world. I help to be popular in Serbia. Naučil sam dajaki tehniki za odbranu i družil sam še isto bar z ljudmi, ktori u Kuli, Červinki. Bar mi se upacila jiu-jitsa, bo žbame se i bavime. To mi drugi dzen, že sam prišla, a paci mi se to bar jiu-jitsa, pa zato učime tehniki i koraki pokreti take. A naučila še nješka dacu? Hej. Ko še naučila? Bavit će na ledeni čići. Ova borilačka veština mi više privlači nego ostali borilački sportovi. Došao sam ovde na ovaj seminar u Krstur i naučio sam mnogo više nego što sam znao. Radimo neke razne pokrete i radimo neke čurne tehnike i zato što je zabavno. Po slovih organizatorov štirodnjovi seminar bul barz dobre naščiveni. Вони тиштак најавели, že и други семинари плануju, že би отримали на исти месце пре одлични услови, ако тримали у руским керестуре.